Чечексем вырӑнне ачасем ҫак ятпа Чӑваш Енри шкулсенче виҫҫӗмӗш хут ыркӑмӑллӑх акци иртет. Ашшӗ-амӑшӗпе вӗренекенсем мӗнле майпа чирлӗ ачасене пулӑшаҫҫӗ, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Чечексем вырӑнне ачасем акцие ҫичӗ ҫул каялла Мускаври шкулсенче пуҫарса янӑ. Ун чухне пӗр лицейри вӗрентекен Ася Штейн ашшӗ-амӑшне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне чечексем илсе укҫа тӑккалас вырӑнне чирлӗ ачасене пулӑшма сӗннӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе халӗ шкулсенче кашни ҫулах пӗлӳ кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ачасем вӗрентекене пӗр пысӑк чечек ҫыххи парнелеҫҫӗ, перекетленӗ укҫана вара ыркӑмӑллӑх фондне куҫараҫҫӗ. Шупашкарти 35-мӗш шкулта вӗренекенсем акцие иккӗмӗш ҫул хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем пӗлтӗрех шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, мӗнле ҫавӑн пек тусан ачасем ҫине ачасене валли куҫарса парсан мӗнлерех пулӗ-ши тесе. Эп ӗнтӗ пӗлтӗрех каларӑм. Чечекӗсем, паллах, илме кӑмӑллӑ. Чечексене илме кӑмӑллӑ ачасенчен нумайӑшӗ хӑйсем пахчасенче ӳстереҫҫӗ. Магазинтан туянас вырӑнне Паллах ӗнтӗ, ачасене ҫав укҫана куҫарса парсан эп тата та савӑннӑ пулӑттӑм тесе каланӑ пӗлтӗр те ашшӗ-амӑшне. Мӗншӗн тесен ырӑлӑх акци вӑл пурне те ырӑ тума хистет. Ҫак акцие Чӑваш Енре Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркелет. Пӗлтӗр тӑватҫӗр пине яхӑн тенкӗ пухнӑ. Укҫапа паллиативлӑ уйрӑмра сипленекенсем валли утма, апат ҫиме пулӑшакан хатӗрсем, ятарлӑ хутӑшсем, эмел туяннӑ, каласа парать фонд директорӗ Ирина Лапшина. Акцие кашни класс хутшӑнма пултарать. Чирлӗ ачасене пулӑшас текенсен Аня Чижова фончӗн сайтне кӗрсе регистрациленмелле. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пухнӑ укҫана ятарлӑ счет ҫине куҫармалла. Сӑмах май, ачасене мӗн пӗчӗкрен ырӑ пулма вӗрентес тесе 35-мӗш шкулта нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Уҫӑ уроксем, класс сехечӗсем, классный часӗнче вырӑсла каласан ҫавӑн пек ирттеретпӗр, нумай каласа паратпӑр ачасене, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене чӑнах та тем пек питӗ йывӑр, вӗсене пулӑшмалла тесе. Класӗпе йӑтса килӗҫ ҫавӑн пек акцисем пулас пулсан тетрадьсем, кӗнекесем, ҫав супӑньсем, мӗн те пулсан илсе килме каласан пӗри те айккинче тӑрса юлмасть, пурте пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акцие йӗркелекенсем Чӑваш Енри 22 чирлӗ ачана пулӑшма палӑртнӑ. Паллах, пӗлӳ кунӗнче кашни вӗрентекене илемлӗ, пысӑк парне илме питӗ кӑмӑллӑ. Анчах та чечек ҫыххи виҫӗ-тӑватӑ кунтан шанӑма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах ырӑ ӗҫ яланлӑха асра юлать. Акцие эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Енгалакова.